Hampang song do ancelang si different spek hitikulat ke pangpu. West Karbi ang long hempi hamren rong supi along ke kangkira tamon japji. KSA lamding rasa hemalong perang ke amai ki phang. Thansuri Bengali Sanskriti Bhavan along Bengali Yuva Sangha tumpen kachki ma sai ke deng. Karbi prime time along penili William Trophy non biotang ton pen architect Assam angkang along all Assam Bengali Yuva Chatra Federation at tumpen pai kunini pai ke tham arni khonta incorrectly an kangkir ke phapon along adap apor malom difo hiti along kangkir dun era jok hamphang song tumpen kulat ke pang puthu abiota katni sa hem along birta nangle Assam angkang pialong all Assam Bengali Yuva Chatra Federation at tumpen khonta incorrectly an kangkir ke pha labang so kangkir ke phapon along adap apor malom different supe hiti kangkir dun era jok hamphang song do an ching room si kulat do an kulat hem phua tumpen pang pu pontu. If they are disobeying our request, that they are trying to challenge the organization of Karbi Anglong. কাৰ্বি আংলঙত এটা বন্ধ প্ৰভাৱ যে পেলাইছে সেইটো আমি ইয়াত গোটেই সংগঠন কাৰ্বি আংলঙত আমি বহুত দুখ কৰিছো কাৰণ আজি ৫জন বেংগলীৰ পৰা আমিও বহুত দুখ কৰিছো কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আজি কিমান বছৰ ধৰি আমাৰ আন্দোলনত আমাৰ কিমান ইয়াত কাৰ্বি ভাই বন্ধু আমি ইয়াত কিমান মানুহ মৰিছে তেতিয়া যিটো জেগা ক'ত আছিলে তেতিয়া আজি যিটো জেগা যদি এইটো বেংগলী সংগঠনৰ এগেইনষ্টত যদি বন্ধ নিদিয়ে আমি যিটো জেগা এগেইনষ্টত আমি পিআইএল কেছ কৰিব যাম Feel the businessmen also to cooperate with the social organization because the bond culture should not prevail in Karbi Anglong. The Supreme Court has already given that bond culture should not be prevail in all India. Apart from that, if the Bengali community are trying to impose bond in Karbi Anglong, it will be the great loss for the Karbi community and for the Karbi Anglong, those who are doing business in Karbi Anglong in some part of West Karbi Anglong. তাৰ মাজত যিজনটা বন্ধ দিছে আমি সমৰ্থন দিম তাৰ কিন্তু বাহিৰৰ সংগঠন আহি পিনে ইয়াত অসমত বন্ধ দিব নোৱাৰে আমি নাকচ কৰিছো আৰু ইয়াৰ লগতে আমাৰ ইয়াত কিমানখিনি লছ হৈছে তেওঁলোকে ক্ষতিপূৰণ দিব লাগিব প্ৰথম কথাটো হ'ল এইটো ছেকেণ্ড কথাটো হ'ল ইয়াৰ সংগঠনৰ যিমানখিনি ল'ৰা আছে তেওঁলোকে যেতিয়ালৈকে ইয়াৰ 12 নহয় আমি কিন্তু ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট বন্ধ দিম মানুহে বন্ধ কৰি দিছে এতিয়া আমি বজাৰ কমিটি ষ্টেপ ল'ব যে এতিয়া ইমিডিয়েট খুলিব লাগে আমি ইমিডিয়েট খুলি দিব যদি দোকানবিলাক নখোলে তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে দোকান খুলিব এতিয়া মই কৈছো যেতিয়া মই খুলাই দিম Lason thak thak si difu Chamber of Commerce atum pensita me kulat kang puja phan pin khat dunlu Halloween ka cheleng gari motor tum cheleng mangve sada mi different spiang kang along ke ataba por malom penta gari motor ke cheleng phone এই কাৰ্বি আংলং ৰাইজে জানে আমিতো সদায় বন হ'লে বন বিৰোধী হয় আজিও আমি বেংগলী ফেডাৰেশ্যনে বন দিছে কিন্তু আমি বন নামানো যোৱাকালিৰ পৰা আমি চবক কৈ কিনে আছোঁ অল কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া হামৰেন বাটলাংচু ডংকামুকাম খেৰুনি বুকুলীয়া আৰু আমাৰ চিলুনিয়ান বোকাজান চব খোলা আছে কিন্তু ইয়াত মই শুনিছিলোঁ ৰাতিপুৱাৰ পৰা অলপ বন আছে বুলি কৈছে কিন্তু এতিয়া মই নিজে আহি কিনে আমি খোলাই আছোঁ এইটো মানে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে জানে কাৰ্বি আংলং যি সংগঠনে বন দিয়ক আমি চেম্বাৰ অফ কমাৰ্চ পৰাতো বন বিৰোধী হয় আমিতো বনটো কেতিয়াও নামানো এইটোৱে ক'ব All Assam Bengali Yuva Chatra Federation atum pen khonta incorrectly Assam angkang pi kangkir ke phapon along phai kunini phai ke thom arni hamren along ke nahok ta inkirun de pusi kat news pherang ke hamren pen birta nang pale Adaba por penalo suni anta kangkir je tumta nang barabang avadet ajok hiti kulat la pen gari motorota kai teng cheleng phone pherang ke pen kohomri dam hot birda kilong dam ateng ke kangkira tumon thangnat ka vedet ajok rai ko masai khia tum pen ta hiti kulat ajo bithe ke ton ke lang kapadola pusonta thekdam longle sa hem la pen ke charle hem hai hoyanta inkir dunde hamren arat ka boche bari matum hiti kulat hai hoyalo ani wangason si dopet monta majo phanta ke ther ke hapla pusonavi Hamren rong supi na hoktak inkir keda potsi kangpu duna sai ke dengja sai tavi detlo biota ke tokba muhut anke na hokmanta chibhom chihuria biotavi ing samjir me si arni ke pathon kangkira tomon ke West Karbi Anglong hempi hamren phan japon pe
KSA Lamding Road Asai Hemalong Phai Kunini Phai Kithom Arni Pherangke Mai Kipadopon Pherangke Amaya Long Inuna contractor Chiranjeev Agarwal Kasa Stadium Kikim Kerang Amen Pen Kipur Tanga Sangti Karbi Anglong Pen Angtan Kipon Kang Ho Patha Pherangke Mai Kipadopon Kasa Stadium Kikim Amen Pen Inuna contractor Chiranjeev Agarwal Karbi Anglong Sangti Kasa Stadium Anban VC Karbi Anglong Pen Angtan Kipon Kang Ho Pusi KSA Tumpen Akoi Pipon Lanchota Kali Chiranjeev Agarwal Inut Saint Mafia Luputa Akoi Pipon Karbi Anglong Akhia Dat Angtan Men Kebang Aso Atum Laan Kachiplang Long Ke Ladak Karbi Anglong Autonomous Council Along Kichariatum Athol Kipider Ajok Sipini Arni Lapuan Kachiplang Hai Luputa Akoi Pipon Tu Propjin Pen Contractor Chiranjeev Agarwal upon Aron Teng Pen Insai Nangji Karbi Anglongot ইয়াতে কাৰ্বি ষ্টুডেণ্টছ এছ'চিয়েশ্যনত যদি আপুনি এবিলাক আণ্ডাৰ এষ্টিমেট কৰিলে আপুনি বহুত ভুল কৰিছে গতিকে আজি আমি এই সংবাদ মেল মাধ্যমত স্পষ্ট কৈ দিব বিচাৰিছে কাৰ্বি আংলং অটোনমাছ কাউন্সিল অতি সোনকালে কালিৰ ভিতৰত যদি হাই লেভেল ইনকুৱাৰী যদি গঠন নকৰে তেতিয়াহ'লে আমি চিফ জুডিচিয়েল মেজিষ্ট্ৰেটত যাবলৈ বাধ্য হ'ব বুলি আপোনালোকক আমি কৈ দিব বিচাৰিছোঁ Jong si Aron Ateng Bin Insai Se Pulutel Sodak Pen KSA Tumche Song Ponji Pusi Pherangkya Mai Long Ningje Non Kasa Stadium Kikip Bomalong Sitame Non Pen Arpong Kang Hang Pang Cheng Tanglu Lasila Poson Mafia Bang Photu Aphan Athol Ki Pipon Ke Karbi Anglong Autonomous Council Along Kidwa Tumsi Adai Do Mata Adai Che Nangji Pota Ningje Pontu carried out a send from Jamuna River number 4 to Lahore region to Nagaland even to Manipur. So we wanted to question here, why is Mr. Turam Ronghang silent about these things? We are bringing now, we are exposing now that Chiranjeev Agarwal is a corrupted contractor. Will you have the gut to constitute a high level inquiry against him? If you are fighting against corruption, then come forward. By tomorrow itself, you constitute a high level inquiry against Mr. Chiranjeev Agarwal. If not, then stop your lip service saying that you will fight against corruption. And I'm telling you today, Mr. Tudaram Ronghang, if you will be not able to arrest or take action against Mr. Chiranjeev Agarwal as per law, then we will give you another corruption record against the PWD Road Department. But that we will give the record, we will expose the corruption taking place in PWD Road. Therefore today, we the Karbi Students Association express our strong sentiment. If you can dare that you will take action against Chiranjeev Agarwal, then we will thank you. But if not, then stop your lip service saying that you will fight for corruption. Namalam Sopor Panbir Taming Tapanixina Kopili Family Restaurant, a fine dining restaurant, the most flavorable and exciting meals made with passion. Ethnic cuisine like Indian tandoori, Chinese, Pan-Asian and Karbi kitchen. Special food items like seafood dishes, fish and prawns are served. Pork special like barbecue pork spare ribs and Northeast style pork curry. Also, the restaurant does catering order for parties, events, wedding, etc. It also offers free home delivery services. Distance and minimum order. Within 2 kilometers, rupees 500, 2 to 5 kilometers, 700, and 7 to 10 kilometers, rupees 2,500. For queries and services, contact at 6901312934 or 6901312930. Kopili Family Restaurant, 4th floor, HRSJ Complex, Dharamnala Road, Difu, near Bazar, India. Big sale! Up to 20% off on baby wear, 5% off on grocery items and 6% off on beauty and personal care. Also special Durga Puja offer on ladies and gents wear. To avail this opportunity, step in Saraswati Superstore right now. Home delivery services are available within 3 kilometers radius of Difu. For more details and services, please contact at
70024 56806 or 9957 537019. Saraswati Superstore, MS Hans Enterprise, near Mamta Pharmacy, Depot Main Market. Hurry up, hurry up. Hero Company gives you a beautiful opportunity to have any kind of scooty or bike with the best help of easy loan facility. Also, it will be covered up with best driving comfort, best mileage, easy spot finance, best looks, etc. Service, accessories and spare parts are available here. Please contact nearest authorized dealer. SMV Motors, opposite of DIG Bungalow, Difu Manje Road, Karbi Anglong, Difu. For more queries, please contact 9613731109 or 9101147818. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesire alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk Thelua Kreng Chitronola Ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Come on, come on. Grand opening of Bazaar, India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar, India. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Dhenamo Piputhar Birtalong Wangtulong Dilai Police Station ke Parlang Kang Phai Kunini Phai ke Thom Arni Ada Porphai Isira Chitim Apormalom 0 point Havaralong Ihum Veganar Akar Kachelenga Tubar Pipen Angtan Pasui Chok Birta Perang Kepen Birta Napoli 0 point along Ihum Veganar a number Kachelenga Tubar Pipen Angtan Pasui Chok Kachelenga Tubar Pipen Angtan Pasui Chok Aveganar a number AS01 AE 9800 Pasipang Teklo Sadami Labang So Ahem Puapan
nona ta pangthek ponlong relang pusi police atum pen pachini labang so ka chlenga to warpi ka chingkoi mimia din ke kali kate wara bang pu kangri kang krangta hai pata police atum pen ningche pinpur me dilai sari hajan ka chlenga to warpi ka salam pen ke mesena jok non malom to war ka chingko inglum terason si thek ponlong poda hada arat nom pen ningche rinti Kedamtang suri hinira ke thamaning kan phai kunini phai hini ani kuki ok chompran aire deng pen apran gedam nang atuma phan phai kunini phai hini ani longne da hitia longa chiki mo sai ke bado pona long difu miles pho ke PLT headquarter along ke boha tum benda ka chiki moduna biota kat news sa hemalong biota nangle Labangso kachikimo pon ajay megalong difu 5 miles kachab kangton KPLT headquarter aboha long kido KPLD kachab kangton a chairman Ran Rongpi PRO Singhason Hansi deputy ke up ejang lieutenant Sarmung Timung Lapen ke Kedar Karjab biatum pen 15 marcher se arni lonit along anpali dunsi apran kedam nangatuma phanchiki modun lopus general secretary Lutichari kangtang be pen biota nang pali Dhansuri Bengali Sanskriti Bhavan along Phaikuni Phai ke thom arni Dili pho apor pen Bengali Yuwa Sangha tung pen chepatir pi ponsi pang thek thek the ari deng pen apran ki dam nang atuma phan ka chiki mo sai ke deng biota karne se pheran ki pen biota nang pali Karbi Anglong Dhansuri Hawara long Bengali Yuwa Sangha tum pen patir pi ponsi ke dam tang Phaikuni Phai isi arni pang thek thek the tum ari deng pen Tinsukia Hawara long bang pho Bengali khaya apran ke dam nang pathak Milur kaisi kachki bo sai ki padopon labang soja megalong Dhansuri hawara long ki dok prek jama khai tumta monduk kachpi along chitong dun rinti এই ঘটনার প্রতিবাদত আজি আমি রেলি ওলাইছো আৰু এই পাঁচজনৰ আত্মাৰ সদ্গতিৰ কাৰণে আত্মাৰ শান্তিৰ কাৰণে আমি কন্ডোলেন্স পাতিছো আৰু আমি ইয়াতে ধানসিৰি এলাকাত বিভিন্ন দল সংগঠন বিভিন্ন জাতি জনজাতিক আমি একত্রিত হই আমি এই পিস রেলি ওলাইছো ইয়াতে ডিমাসা স্টুডেন্ট ইউনিয়ন প্রেসিডেন্ট আপনার কুনাং হসমৰ প্রেসিডেন্ট আৰু আমাৰ আদিবাসী সংগঠনের প্রেসিডেন্ট আৰু নেপালী সংগঠনের প্রেসিডেন্ট বিভিন্ন জনগোষ্ঠীক আমি একত্রিত হই আমি যেনেকে ইয়াতে বসবাস কৰি আছো একত্রিত হই আমার ইয়াতে কোনো হিংসা ভাব নাই আমি এক লগতে একত্রিত হই কোনো জাতি জনগোষ্ঠী মিলি আমি এইটো পালন কৰিছো যাতে ভৱিষ্যত আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ নৰসংহাৰ নহয় এইটো প্ৰতিবাদও জনাইছো লগতে Karbi prime time biota bangila pas kangton boniglo dumi thakmi kurang thu